Tere tulemast Ärkvel teadvellooja YouTube'i kanalile ja Facebooki lehele. Mina olen Kadri ja mina olen täna siin, et jagada teiega ühte fantastilist naist taaskord. Ja seekord olen ma siin vestluses koos Kristiina Kasega ja tema on minu reaalsuses, ma tahaks öelda, maandunud täiesti läbi selliste maagiliste resonantside tegelikult. Et Kristiina on mõnes mõttes mul nagu kosmiline hingeõde, et ta tegeleb ka energiatööga ja samamoodi kosmiliste vahendustega nagu minagi ning tema sellised ma ütleks, teadusväljad on minu reaalsusest vaadatuna hästi avarad ja need energiatööd, mida mina olen kogenud, on olnud sellised nagu väga suurt transformatsiooni loovad tegelikult, et see esimene energiatöö ka, Kristiina, see, mis sa mulle tegid mingi kuu aega tagasi või natuke rohkem, see kandis ennast ikka päris pikalt ja tegi päris suuri transformatsioone, aitas mind sellisest pimekohast läbi, kus ma parasjagu siis olin jälle. Et aitäh sulle sellest. Igal juhul me oleme täna tulnud siia selleks, et jagada natuke Kristiina tegemiste kohta, jagada teile mingit väärtust, mida te juba saate rakendada oma ellu ja ühtlasi jagada teile informatsiooni meie ühise koosloomise kohta, mis on siis 12-nädalane online teekond naistele, kus siis 12 nädala vältel jagavad erinevad ägedad võimsad naised oma teadlikkust ja informatsiooni ja koode teile selleks, et teie enda reaalsustes saaksite teha vajalikud muudatused ja transformatsioonid, et ikka ja jälle tunda ennast enda igapäevalus paremini. Kristiina, kui ma sinu käest küsin nüüd sellise küsimuse, et milline sinu isiklikum selline, peaks öelda, kogemus oli see, mis sind äratas üles sellesse kohta, et sa ei ole lihtsalt 3D inimene, vaid et sul on tegelikult midagi palju suuremat, sinu sees on midagi palju suuremat. Ja sinul on võimalus luua erinevaid selliseid kosmilisi ühendusi. Kus sul toimus see ärkamine? Kuna mul, ütleme, et sellise lineaarse 3D ajaga on üsna sellised uued suhted, et ma kui nii-öelda olles väga palju tegelikult sellises kohalolus, siis ma ei oska sulle täpselt öelda, mis hetkel see oli. Võib-olla selline paar aastat tagasi toimus selline suurem ärkamine. Ma olen tegelikult terve elu teinud mingisuguseid asju läbi. Paar aastat tagasi toimus siis see hetk, kus päriselt minu südameväljad nagu avanesid täiesti. Selliselt, et ma sain aru, et kõik see, mis ma siiamaani arvasin armastuse kohta või energiate kohta või iseenda kohta, on lihtsalt nagu, see ei ole päris. Et see ei ole päris mina, et jaa, ma olen siin 3D nii-öelda reaalsuses, mul on füüsiline keha, ma olen sündinud naisena, aga kõik need sellised viisid võib-olla, kuidas ma olen toiminud, mingisugused kaitsemehhanismid, mingisugused projektsioonid, mingid programmid, uskumused, ma hakkasin avastama, et see ei ole absoluutselt seotud minu puhta või autentse päris olemusega. Ja see oli ka see hetk, kus ma tegelikult ongi, kui süda avaneb, siis sa saad hästi tugevalt iseenda hingega kontakti. Ja kui sa oled kehaga ühenduses, siis samamoodi, et see hingeteadvus on ju kehateadvusega hästi tugevalt lõimunud. Ja siis on toimunud ka erinevaid kohtumisi ja minu jaoks võib-olla see, kus ma sain aru, et see inimlik mina ja jumalik minu olemus on tegelikult üks. Oli lihtsalt kohtumine iseenda paralleelkehastusega, kus toimus siis hästi tugev selline aktivatsioon igat pidi. Seda võib nimetada hinge ülestõusu protsessiks, kus lihtsalt tegelikult enne minu kehastumist hing on otsustanud teha
teatud sellise protsessi läbi ja üha rohkem niisugust kõrgemat iseenda hingeolemust lihtsalt siia kehasse ära ankurdada ja jagada seda siis inimestega. Ja et ma ei oska nagu täpselt öelda, mis hetk see oli, aga minu galaktiline teadvus kindlasti ärkas kevadisel pööripäeval, ma mäletan seda väga selgelt. See oli natuke siuke nagu overwhelming või kuidagi see kõik tundus nagu liiga palju. Et mul varasemalt ka, ma sain aru, mulle on öeldud, et mul on hästi tugevad galaktilised ühendused. Mingid inimesed on käinud minu ruumides ja nimetanud ka mingisuguseid täherasse ja nii-öelda energiaid. See on ju tegelikult see, et need ühendused kõik, meil on võimalik lihtsalt seda energiat läbi tuua enda paralleelsete inkarnatsioonide või nii-öelda paralleelsete versioonidega. See on see, kuidas mina seda kogen. Aga kevadel jah, toimus siuke nagu kõik kanalid läksid lahti ja ma sain aru, et ma olen galaktiline olend, kellel on siis see inimene ja kuidas neid erinevaid energiaid ja teadvust siis kuidagi nagu kokku tuua selleks, et ma päriselt ära ei kaoks kuskile väljadesse. Et see on olnud siuke väga põnev teekond, aga ma hetkel tunnen, et ma olen hästi kuidagi hästi siin ja praegu, siin sellel planeedil. Lihtsalt, et kui ma avan enda ühendused, siis mul on võimalik sealt enda ühendusi erinevatest kohtadest tuua ja meil kõigil tegelikult on neid ühendusi. Et inimestega töötades see lihtsalt võtab aega, see on see südame väljade avamine, see on nagu see portaali koht. Ühel hetkel lihtsalt inimesed ise, need ühendused sealt tulevad läbi ja nad ei pruugi isegi sellest kohe aru saada, aga ühel hetkel neil toimub selline ärkamine, et nad saavad aru, et ma ei tea, midagi kutsub, nad hakkavad tegema endale galaktilise, ma ei tea, astroloogilisi kaarte ja nii edasi, et siis nagu see on tegelikult ühives väljas ka praegu nii-öelda üleval, et see galaktiline teadvus tahab avaneda ja see on seotud südameväljadega, et kui süda on kinni, siis me ei saa tajuda enda galaktilist olemust ja kui süda on avatud, siis me jõuame selleni ühel hetkel. No see on väga põnev. Väga põnev. Mis see sinupoolne, ütleme, väärtus või sinupoolne väärtus saab olema meie teekonnal, et räägi natuke seda ka, et mida sina annad, milliseid koode, milliseid teadmisi sina edasi annad? Et see, kuhu ma tänasel hetkel võib-olla jõudnud olen, ongi see ankurdunud ära, et mis asi nii-öelda armastuse sagedusse. Ja inimeste jaoks tegelikult see, mis siiamaani on arvatud armastusest, nii-öelda selles inimkehastuses on palju midagi muud, et armastus on tegelikult üks sagedus, teadvuse tasand ja kohalolu kindlasti ka see, mis minu nii-öelda, mul on nagu nii omane olla selles teadvuse tasandil või selles sageduses, kus lihtsalt päriselt ka olla lihtsalt nagu see kanal siin ja praegu. Sellel teekonnal me räägimegi tegelikult, et mis see võimalikkus on sellel hetkel, kui naine teeb otsuse hakata iseenda südamevälju tegelikult avama. Ja see on selline väga delikaatne õrn protsess, sellepärast, et meie elus võivad olla toimunud väga mitmed erinevad asjad, mille tõttu tegelikult me justkui kaitseme iseennast valu eest. Meil justkui, vähemalt see on see, mida meil on nagu räägitud ja meil on hästi tugev uskumus ka, et kui ma hoian oma südame kinni, siis ma kaitsen ennast valu eest. Mis tegelikult on natukene selline nonsense, sest kui me hoiame oma südame kinni, siis me lihtsalt ei luba enda kõige puhtamal olemusel ehk siis armastusel välja tulla. Ehk siis kui me südame nii-öelda alkeemilises avamisprotsessis see valu tunnistamine, vastuvõtmine on üks komponent, üks etapp ja sealt edasi toimuvadki mingisuguste mustrite lahustumised ja me hakkame märkama, et võib-olla see, kuidas me reageerime elus on rohkem selline, me toimime sisemisel lapse pealt ka, ma ei tea, partneriga ühendudes või siis ka isegi oma lastega ühendudes või vanemastega ühendudes.
et selleks, et jõuda sellest nii-öelda nagu sisemise lapse emotsionaalsest toimimusest kuskile edasi, me peame lihtsalt võtma selle lapse valu vastu, erinevat võib-olla baashaavadega tegelema ja siis ühel hetkel see nagu puhas hinge olemus saab nagu päriselt välja tulla. Ja see on nagu naise kõige suurem võimekus olla südame väljade hoidja iseenda jaoks ja tegelikult kogu pere jaoks, sest kui naine ei ole südames, mehel tegelikult ei ole lootustki. See on ülikeeruline ja ebaturvaline ka mehe jaoks, sest meestel on samamoodi väga palju valusid. Miks kogu see tundmine ja sügavale minek ja haavatavus on väga-väga selline, tekitab nagu vastumeelsust. Et kui naisaspekt meis on see süda, siis me siiamaani ka väga paljud naised on toiminud nii-öelda meeletasandil ja nüüd on see hetk, kus me lihtsalt nagu ühendame need kaks, et me ei pea võitlema enda meelega, me lihtsalt saame läbi südamega ära muundada kõik need kiindumusstiilid ja baashaavad ja valud ja jõuda sinna, et me naisena õpime ka hoidma energiat iseendas, et me õpime päriselt valima ennast, armastama ennast, sest see, mis siiamaani on toimunud tegelikult kollektiivselt, on see, et naisenergia on olnud kuidagi selline destruktiivne. Et on ühelt poolt see versioon, kus naine ongi nagu lapse energias valudes, ta on hästi haavatav, ta ei julge väljendada ennast, ta võib-olla muutub isegi teatud hetkedel manipuleerivaks, selleks, et justkui mingisuguseid eesmärke või kuidagi ühendustes kuidagi olla. Ta on hästi sõltuv välisest arvamusest, ta ei ole nagu iseenda sellisesse suveräänsusesse ja enda väesse jõudnud. Ja teine äärmus, mida me võime ka kollektiivis näha, on see, kui naine on hästi selline, tegelikult meesenergiast on ainult väljaandev, ta on hästi selline võib-olla stressis, tema füüsiline keha kogu aeg on sellises pinges, närvisüsteem on võitleja põgenejas, ta muutub kontrollivaks, ta muutub domineerivaks, kõik see, mis on tegelikult selline, justkui feminism, see on nagu meesenergia poole kaldu, et see ei ole tasakaalus naisenergia. Ja kui me nüüd liigume ja hakkame siis iseenda sees seda naisenergiat tasakaalustama, sealhulgas nagu võttes tegelikult vastu ka enda meesaspekt ja tõesti nagu seal luua see üks olemine meie enda sees. Ja kui me lõpetame iseenda hülgamise naisena, siis hülgamine on tegelikult eraldusteadus. Ja kui me jõuame sinna ühtsusteadusesse, siis me saame sealt südame baasilt hakata looma selliseid ühendusi teiste südametega nii öelda. Et tegelikult kollektiivis on praegu nagu ühendused on olnud ka partnerite vahel. Ellujäämine, turvatunne, meil on ühised lapsed, meil on ühine, ma ei tea, vara või rahalised nimelt eesmärgid, et ma ei saagi üksi olla või on siis ühendus, siin sakraalipõhine on hästi selline trauma, valu, draamapõhine, ma ütleks, või siis on need ühendused, kus partnerid on ühendunud tõesti mingi identiteedi või kuvandi või võimu pärast. Aga kui nad südamed ei ole olnud avatud, siis neid südameühendusi tegelikult väga palju ei ole olnud. Ja kõik, kes juba on selle töö endaga ära teinud, need lihtsalt teavad, et sa ei saa, kui sinu süda on avatud näiteks naisena, siis ühelt poolt on see võimalus, et sinu partner näeb seda võimalikkust ka jõuda ühel hetkel sinna, ta näeb seda muutust, mis sinuga toimub, kes tegelikult siis hakkavad, kui süda avaneb, kõik asjad elus hakkavad muutuma, kõik suhted, kõik see, millist tööd sa teed, see lihtsalt on täiesti teine reaalsus, kuhu sisse astuda. Ja see partneril, ütleme siis niimoodi, et nagu öeldakse, et muutub mees või muutub mees. Ehk siis naine on uue maailma loomisel ja ka suhete loomisel see eestvedaja
sest naisenergia ongi see spirituaalse pool ja meesaspekt saab seda läbi tuua siia 3D reaalsusesse, aga kui naine iseendas kogu seda võimekust vastu ei võta tegelikult ka kõrgemat teadvust ja kõrgemat tarkust läbi tuua, siis me kuidagi, me nagu kollektiivselt, me ei liigu mitte kuskile. Ma ei tea, kas ma vastasin su küsimusele. Ühesõnaga, sa siis õpetad naisi, et kuidas avada enda südant ja kuidas tulla armastusse. Me räägime räägime tegelikult sisemisest sellisest perekonnast, mida ma natuke praegu puudutasin. Me räägime andestusest. Me räägime sellest, kuidas tuua fookus iseenda südameväljadesse päriselt väikeste sammudega, hakata liikuma sinna suunas, et sa ise saad nii-öelda kehastada iseenda kõige puhtamat olemust. Sest ma kordan veel kord, me kuidagi on see nii tugevalt sisse juurdunud, see nagu uskumus või veendumus, et armastus on kuskil väljas, keegi teine paneb selle minu sisse, aga tegelikult ei ole. Ja kui me saame iseenda südamega ühenduse, me saame ühenduse algallikaga ja seal kaob igasugune selline kogemus isegi ära, et ma olen poolik või ma olen ebapiisav või et mul on midagi puudu. See ühtsus, see üks olemise tunne, kogemusliku tunne tuleb siis, kui südameväljad on avatud. Ja sinna võivad jõuda väga erinevad teed, ütleme, et inimesed võivad teha meditatsioone, saavad selle kogemuse, üks olemise kogemuse. Inimesed võivad tõesti, ma ei tea, kohtuda kellegagi, nad saavad nii tugeva südameaktivatsiooni, et sa saad lihtsalt selle kogemuse ja sul jääb see meelde. See on justkui see kood, mida sa oled nagu kätte saanud. Ja kindlasti ka, kui me räägime südame või hingeväljadest üldse, siis tegelikult ka hääl. Hästi, mina ise olen kogenud seda ka nüüd suheldes erinevate inimestega, et me saame justkui kellegi teise häälest mingisuguseid valguskoode, sest täiesti kindlalt kohtume me ainult nende inimestega, kes on meie hingemaatriksist. Ehk siis oversouli tasandil nii-öelda nagu me oleme üks, meil lihtsalt on mingisugused jagunemised kuskil toimunud ja hääl on see, kus meil tuleb meelde see meie enda terviklikkuse kogemus tegelikult. Või see kogemus ka naisena, et ma olen jumalanna või see nii-öelda ma olen üks algallika puhas väljendus, ma olen looja. Väga ilus. Aitäh, see väga põhjalikult seletasid ja andsid päris palju edasi, et siit saavad kindlasti naised juba selle tunde kätte, et mida see sinu loeng endast võib kujutada ja mida sa veel endast anda saad. Et ma vaatan, kas selle kohta saame veel midagi rääkida. Ka vist ei olegi. Ma ütlen veel nii palju siis, et see teekond algab meil 6. jaanuaril. Ja me paneme siia video alla informatsiooni selle teekonna kohta ja me hoiame uksi lahti kuni 12. jaanuarini, nii et sul on veel täpselt selline ja jaanuari esimesed 2 nädalat on aega tulla teele ja siis juba saad meie nendesse ruumidesse siseneda niimoodi, et vaadata, mis sealt põnevalt sinu jaoks veel tulla saab, sest et tõesti kõik need jagajad on omamoodi sügavusega, nagu te ka praegu Kristiinat kogesite, et ta avab täiesti nagu teise teadvusvälja mingist nähtusest nagu süda näiteks, on ju. Et see oli väga põnev kuulamine, aitäh sulle tõesti ja aitäh kuulajatele ja näeme järgmistes videodes.